Mesûd Ednan Mer'an, ji dayikbûna sala 91ê ye. Sala 2009an berê xwe da leşkeriya neçar nav refên artêşa Sûriyê weke ciwanekî saxlem nekêmî tişkî. هي كلية المدفعية بحلب وهي مهاجع العساكر والضباط وهي الباب الرئيسي. Xizmeta leşkeriyê li bêtirî deverekê dike, ta li zankoya leşkerî li Helebê mehên leşkeriya xwe yên dawî diborîne. Mesûd bi xemgînî diaxive ser çavsoriya dijî mirovê Kurd di leşkeriya Sûriyê de tê meşandin. طبعا همي إهانات ذلة يعني أجواك همي عسكري كرد طبعا يعني قيمة كرد عسكري سويد نين بقيمة لو دي درنشتن انه وقت ضباط هاتن نقو وين أحزاب تشتكن يعني وين يعني ها تشتغل. Ta bi roja Newrozê li ba Mesûd bû hesret lê beşdar bibe. Tevlî hewldanên zêde bê sûde derketin. Ayda Newrozê çend caşim adam dabitê yani min hêvî jî jêkirin bigom daxîna Ayda Newroz ego ego guhere ez ê te sibe daxîn yani heta eyd xilas bû ew nîkam min daxîn. Yani bigom sibe nav. Madem tîrom naşîn yani sibe zerem çukum. Atiştal yani مثلا جاك من رسككي كردي كر اني یکی گرد مثلا قطان گوه جهوه. Ta rojek hat li gorî bavê wî dibêje ew di nav xwîna xwe de dimîne û nizanin kê wiha kirine û çima ev yek bi serê Mesûd anîne. خود سبب والله ما بعد كده ما جو وضع غير يا حربي ما قلت يدا نشتغل دي اشتغالي تشينا ما اشتغل هدي چ خود چاد بسري امزم چه طريقه به امزم ام چونه پی هدي ندشتغلي اغلب ده يجي چونه نكا اشتغالي هاي بشتي مع عمليات كي بشتي ما اني ما اجا هنو نشتغالي هاي بي اشتغالي جنبي. Dayika Mesûd bi lawê xwe ser dirêjahiya roj û şevê mijûl e. Lewma ew nema kare tu li vînê bi xwe bike her wiha çavên wî jî çûne û ew nema dibîne. Xwedê ez im pê ve. Hema her ez im ez cayî me û ez xweyî dikim û ez avê didimê de û ez xwarinê didimê de û ez dibime ser destmêj û ez serî wî dişûm. Wala ez tenê nikarim. Xwedê birayî arî min neke ez nikarim. Zilamê min jî nexweş e û sikerî pê re nikarê û hema ez û kurikin. Erê wala em her du pê ve ne. Xwedê kurikê min tu şixulî nake hema ez wî pê ve ne. Xwedê em nika herin mala ne cîranekê xwe ne derekî em sipa hetê vare em pê ve ne. Bavê Mesûd li çareseriyekê bû lawê xwe digere lê ew nabîne. Her wiha jî raserî nexweşiyê hatiye ji kerba rûdawa bi serê lawî wî de hatiye. خودش قحري دبجا ام جينجي ما ليدنيرت وخدمة امارات كر ودرو خودش كريج المداش قحري ده خود هر دو صاحب ناچوين هم. Her malek bi sedemekê penaber bûye. Malbata Ednan Mer'an ji ber dermankirina lawê xwe ve li Başûrê Kurdistanê aware bûne. خود ما انيا مالي برابي ما بجا المال جينا قدادي ما بري خدا اوكا قلتي حكومة هريم ام جانا كامبا. Ew li kampa Domîz dimînin tevlî forma wan heye lê ew bêkonin lê bijîn. Û ev nêzîkî salekê ye ew mêvanin li ba merveke xwe gomala wê jî li kampa Domîz ji du cûreyan tenê pêk tê. أنا أرمني ونابين طبعا وآسم أثبات كما حكومة هرما كردستاني أثبات كما سركم مسؤول برزاني وكاغنيتيبان وحمي منظمة خيرخوازي وخيرخوازي برزاني ويونسف ويوين و المرأة آريكاري كي بكن باش بي حالي مرتاح بكن. Mesûd divê dîsa cîhanê bi çavên xwe bibîne. û ser her du lingan raweste lê ev yek hê bi dest neketiye û tenê bîrokên leşkeriya neçar di artêşa Sûriyê de li ber çavan diçin û tên. Krîza Sûriyê bandora xwe ser xelkê wî welatê bi giştî girtiye. Mesûd mînakeke ser encamên wê krîza han û heger ew krîza bû û rojekê bi dawî jî bû, rewşa Mesûd her wek xwe dimîne. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kampa Domîz.